Pamirsa, Kabupaten Gianyar mapangapti sida kadadosang zona hijau. Sasampun vaksinasi puput kamargiang majeng krama ring Ubud, galah mangkin katujuang majeng samian kecamatan ring Kabupaten Gianyar sane pacang kaicen vaksinasi. Pamargin puniki kaaptiang sida ngwetuang program Gianyar nuju zona hijau. Kabid Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kabupaten Gianyar, Anak Agung Anom Sukamawa maosang, program vaksinasi sistem banjar rauh mangkin katujuang majeng pepitu kecamatan sajebag Kabupaten Gianyar, antuk ngwetuang Gianyar zona hijau. Sukamawa nlatarang pamargin program vaksinasi sistem banjar katujuang majeng pepitu kecamatan ring Gianyar, nyarengang angga saking OPD sane mapaiketan pinaka pamucuknyane. Vaksinator taler nyarengang tim tenaga kesehatan saking rumah sakit miwah faskes puskesmas sane wenten ring Kabupaten Gianyar. Kawentenan pamilet sane sampun molihang vaksinasi ring Kabupaten Gianyar, inggihan antuk pepitu kecamatan miwah pepitu rumah sakit antuk tahap kapertama. Inggih punika langkungan 90.000 diri, raris vaksinasi ring tahap kaping kalih kantos langkungan 14.000 diri. Tios majeng pepitu rumah sakit, genah vaksinasi ring Gianyar taler kamargiang ring Polres Gianyar miwah vaksinasi mobile Diskes Gianyar. Denpos nguningayang.